Hai guys, hari ini aku mau namatin Troll Tower X. Oke, kita tamatin ya. Jangan shortcut. Ini sebenarnya aku tuh lagi sakit guys, lagi sakit. Jangan jahil. Jangan jahil guys, nanti kena karma. Tuh kan. Oke, hap. Nice. Hap. Alamak. Takut. Macem-macem tuh, awas. Jangan jahil lah. Karma tuh makan. Ih, kamu gelap. Mampus karma makan tuh. Karma lu. Lah. Nih guys, kita feel fake. 1. Diem lah. Oke. 1, 2, 3. Diamlah kau nih. Oke. Kita kabur guys. Kabur. Maaf ya guys kalau aku nggak semangat, soalnya aku tuh napasnya tuh gitulah. Agak-agak ini. Jadi kalian aku minta supportnya, like-nya, subscribe-nya, biar aku tambah semangat lagi bikin kontennya. Hilang.
Neng. Jadi kalian harus bantu like biar tambah semangat akunya. Kayak Kak Batak Ardel, Setel Imut, Kak Ya, Kak Baby, Kak Cici Chaos, Nurin Story. Alah, hap, hap, hap. Aduh, gak apa-apa. Terus aku juga bisa live, tapi gak mau kasih lihat mukanya. Takut jelek muka aku. Jadi, lihat ngelantil gak guys? Aduh, aku udah berusaha. Oke, sabar guys. Sabar. Apa-apa lah ya, kita shortcut dulu lah. Ih, Beckham mentang-mentang kau ini dikasih slap ya, jadi sambang. Farah Imub, Farah Imub gak tuh. Diam. Alamak. Tunggu. Ngeles. Kayak ama. Gol. Diam kau robot. Do o. Da re mi fa sol la si do re mi fa sol la. Cepat guys, cepat. Hap. Maju.
Hap, hap, hap. Ah! Maju. Ini. Hap. Neng. Tunggu guys. Tunggu guys, tadi itu aku tuh disuruh minum larutan dulu. Tadi. Maju-maju. Alamak, alamak. Iya, apa sih? Maaf guys. Ih. Ih. Malah makin jauh. Alamak. Oke lah ya. Oke, kita udahan aja dulu ya. Capek kok. Oke guys, segini dulu buat videoku. Jangan lupa like, komen, terus apa share dan cepatlah dan subscribe. Oke, bye bye guys.